Einmal speichern. Hilft nicht, oder? Etwas Risiko. Ja, pass auf. Ich muss doch irgendwas öffnen, oder? Hat er gesagt. Geht da was? Nein. Was sagt dann da? Ja, nix. Aha. Ja, und? Da noch mehr? Wart einmal, wie schaut da aus? Ja, ja, er sagt, ich muss immer noch den Weg freiräumen, gell? Die tun mir die ganze Zeit schon. Pass auf, zum Schalten haben wir nix mehr. Ja, ich geh wieder auf. Hinauf, sagt er. Es kann ja sein, dass das irgendwas bewirkt hat. Tatsächlich wieder Dampf. Der Hans Dampf is fort. Pass auf, was sagt er da drin? Natürlich Deppen. Pass auf, lass mich durch. Da wird gesnipert. Zerfick die blöde Tür. Ja, so schnell bin ich nicht. Pass auf, ein Schuss, ein Treffer. Das ist der Plan. Aufpassen! Aber ich glaub, das überleb ich nicht. Scheiße. Er liegt schon. Muss speichern. Ich glaub, in einem Zug schaff ich das nicht. Ja, ja, Nummer 2. Und nochmal speichern. Pass auf, Muni. Geh damit. Ja, du, versteck dich. Der Bengel. Was sagt er dann? Steht noch. Jetzt könnte da drüben eventuell ein Westen gehen, ha? An der Weste, jawohl. Wie gesagt, das riech ich, gell. Da is zu. Da is aa zu. Ja, und? Da sin ma kemma. Ach so. Die springen ins Verderben nummer. Medikit, brauch ich gar net. Erstaunlicherweise. Wie schaut aus, wer lauert denn? Freunde, schaut mal vorbei. Gibt natürlich net, gell, aber wenn ich runnergeh, dann kommen die hergeschissen. Da ist er! Da liegt das. Diese Deppen. Scheiße. Ja, ja, bis 140 steh ich net, gell? Kann ich springen? Ja, aber net übers Geländer. Ich sehe. Da is noch wieder. Okay, fix. Stellt euch an. Da wollen nimmer alle auf einmal sterben, gell? Is er nervös? Geht nimmer. Ja, ich muss sagen, der Level is ewig lang, gell? Respekt. Ja, pass auf, was is drin? Westen oder Medikit? Scheiße, Medikit. Hey! Aha. Er fühlt sich angesprochen. Ja, Ruppe, dei Meinung is grad net gefragt. Deine aa net. Ja, pass auf. Jetzt hab ich Glück, oder? Mit der Westen. Jawohl. Das is grad die Frage, wo is der Ausgang? Der Chaser möcht ausseh. Scheiße, war schneller der Django. Hinter dir! Scheiße, wart einmal. Mei schöne Westen. Pass auf. Wo war denn der? Moment. Dann snipert ich den Ranzen weg. Geht das? Der kriegt keine Kinder mehr. Und der produziert keine. Warte! Ja, du Lümmel. Oh. Ja, Mann, ich komm gleich, ha? Wenn er kommt, dann fliegt er. Rambo, Healing. Ja, Mann, wo pfeift denn do? Immer jetzt Schritt mache. Ja gut, mei Westen. Wollt ich grad sagen, gell, die haben's pulverisiert. Die Saububen. So, was steht denn do? Ihr Schweine. Das is daheim. Ein Riesenareal ohne Feinde. Do liegt der Ernst, oder? So schön. Keiner daheim. Ah, ich seh schon. Übers Bredel. Ah, do schon die nächste Westen. So, jetzt sin mer do rum, gell? Wo geht denn do hin? In den Lüftungsschacht. Ja gut, hilft nix. Kann ich grad schön reikrieche, oder? Is ja sonst keiner do. Tötet ihn! Möcht ich töten? Hab ich gar nix. Fasst ihn! Schnell! Was ist unten los? Yeah! Blei. Jetzt komm ich doch bestimmt irgendwie runter, oder? Wenn's geht, in ein Stück. Diese Sau, hol die Stadt. Dann tu ich mich leichter. Ja, pass auf, mein Auftritt. Ja, Mann, wo sind deine Haxen? Und am besten, scheiße, brauch ich gar nix. Ja, wart, damit ich hätt lieber gewinnen. Jetzt is wieder die Frage, wo möcht ich wieder hin? Den heb ich? Nein. Ein Chaser drückt kann ich heben, gell? Braucht er nix. Geh mal durch. Scheiße, hat er das gesehen? Ja, die gscherte Sau, ha. Meistens kommen die hergesprungen, wenn's um mich schießt. Der Lümmel, wo war er? Okay. Und erschreckt einfach unschuldige Bayern. Ja, pass auf, da unten war ich, gell? Glaub ich zumindest. Schon, oder? Da bin ich aus dem Lüftungsschacht raus. Und dann werden wir, ja, krieg ich da wieder rein, oder wie? Das is so gedacht. Pass auf, der Sniperprügel. Hammer was zum Snipern? Natürlich net, gell? Ja, wart einmal, da war ich schon, gell? Da drin? Ja, muss stimmen, oder? Scheiße! Ja gut, dann halt die Eier weg. Das hilft zumindest. Ja, ja, vier von der Sorte sind zu viel, gell? Scheiße. Ja, die Frage, wo ist denn eigentlich mein MG? Wo soll das denn? Auf der 4. Und die Sniper auf der 8. Er ist da lang. Freunde, Schluss mit lustig. Der Spaß vorbei. Für ihn schon. Aha. Die roten Lichtlein. Da möcht er was zurück, oder? Jawohl. Und es werde grün, oder? Oder nix? Pfeift zumindest. Aha. Ja und? Was ist alles? Scheiße, einer zu viel. Ja, ja, meine Lebensanzeige ist im Arsch, gell? Die Einheiten der Zentrale sind fast da. Unsere Truppen haben große Verluste erlitten. Das ist unsere letzte Chance. Wirf die Fässer ins Wasser und dann nichts wie weg hier. Roger. Ziehen Sie sofort die Fässer zurück, oder wir schießen. Sie sind nicht in der Position, uns Befehle zu erteilen, Lieutenant. Keine Bewegung, oder Sie sind tot! Wenn Sie glauben, dass Sie die Verseuchung mit Schießen verhindern können, sind Sie blöder, als Sie aussehen. Sie sind gescheitert. Das Klärwerk ist erledigt. Keine Chance. Das glaube ich nicht. Sie setzen das Wasser aufs Spiel, Lieutenant. Lassen Sie sofort die Waffen fallen, sonst sind Sie tot. Erledigen wir das. Hey, Mike, was gibt's? Gute Nachrichten, Chico. Du bist auf dem besten Weg, den Spider loszuwerden. Ich kenne jemanden, der ihn entfernen kann. Sie heißt Shimako Sakai. Kann ich ihr trauen? Ich kenne sie schon lange. Sie will kooperieren. Und wo ist der Haken? Yakuza hält sie im Untergrund fest. Sie muss da Optimierungen an Soldaten vornehmen. Der gesamte Bereich wird überwacht. Du musst verdammt gut und geschickt sein, um da reinzukommen.